hewan terancam punah di dunia. Burung maleo. Burung ini masuk dalam keluarga Megapoda atau burung berkaki besar. Populasi burung endemik Indonesia ini hanya ditemukan di hutan tropis dataran rendah Pulau Sulawesi seperti di Gorontalo dan Sulawesi Tengah. Jumlah populasi dari burung maleo mengalami penurunan dari tahun ke tahun semenjak tahun 1950-an dikarenakan hilangnya habitat hutan yang terus berlanjut, tingkat kematian anak burung yang tinggi, serta maraknya perburuan liar burung ini.